Республикала елга күлдәр булман каплана башлана һәм коткаручылар хәбәр итүенсә, бұл сорда ел һайын балалар һәм яңгыз балыкчылар һәлак була. Нинди хәвефсезлек сараларын күрергә? Бүген ошо хакта һөйләшербез. Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы Башкортостандың гадәттән тыш хәлдәр буенча Дәүләт комитеты коткаручысы Альфред Шарафутдинов. Һаумыгыз. Шулай итеп, тәүдә статистикага күз һалайык әле, был сорга күпме бәхетһез осрак теркәлде дип әйтәйек. Быелғы данный буенча, статистика буенча 110 кеше хауда бата. Олардың арасында 12 бала. Әлеге шундай мәгълүматлар бар. Үткән елдың һөҙөмтәләре менән сагыштырганда нинди фикергә килә алабыз? Үткән елдан 45 кешегә күбрәк быел килеп сыга инде. Демәк, быел күбрәк кеше югалткан. Быел кешеләр күбрәк батты. 45 кеше. Сәбәпләре нимәлә икән? Шул, в основном, һыу төшкән вакытта яйкәне кемдер Хәвефсезлек кагыйдәләренә игътибар итмәйҙәр, тагыла тейешле булмаган урында һыу инеү. Менә, допустим, специально отведенных урыннарда һыу кешеләр төшәр битендә инәләр, шунда в основном кешеләр баталар инде, улар потому что белмәйләр һыуның төбен, дирән микән, юк микән, агымда булырга может. Шундай ситуацияларга эләккәндә кешеләр в основном бата инде. Булай менә безнең спасательный постлар специально эшләнгән, шунда в основном халык һыу төшә. Шунда йөрәтеләр. Шунда йөриләр инде. Бuna боҙға бәйле осрактар әлеге вакытта нинди осрактар теркәлде? Боҙ туңа башланымы, юкмы? Менә быелғы 5 безнең случай булды. Шул 5 случайнан 3 кеше батты. Менә берәүһе Әбияли районда балыксы, анда аны иртән генә күргәннәр ул балыксыны. Чөнки ул берзе барган да коткарга сакыргандыр, аны беркем дә ишетмәгән. Чөнки балыксыларга нимә бер яңгыз йөрергә ярамай инде. Балыксылар булай үзләре яңгыз йөриләр, шулай. Уларның битендә үзләренең урыннары бар, йөртмәскә итәләр битендә икенче кешеләр сакырга. Шуңа күрә үзләре генә баралар да шундай ситуацияга килеп баталар инде. Балыксыларга нимә теләйем, нимә аларга үземә кәрәк? Беренче әйбәт киенергә кәрәк. Йылы киемнәр. Үзегез менән бау алырга кәрәк, 10 метр. Бау нимә өчен ул? Допустим, бер кеше если һау астына килеп төшә икән, иптәшеңде сагарга мөмкин. Шул үзегез менән шул йылы сәй малар төшмәскә кәрәк аларга инде. Беренче тапкыр бозга чыкканда ничек сыгыра кәрәк? Боздың калынлыгын белергә кәрәк беренче. Самый допустимый 10-12 сантиметр. Ул шундый калынлыкта боз булганда йөрергә можно инде кешегә. Ничек уны тикшерергә? Үзең менә линейка йөртеп тикшерә алмайһың бит инде боздың калынлыгын. 12 сантиметрмы, 10 сантиметрмы икәнлеген төсенә караргамы, ничек белергә мөмкин? Төсенә лә карап була, ул төстә тегәне прозрачный яшел төстәрәк булһа, үтә күренмәле яшел төс булһа, яшел төс булһа, шундарак, значит, бу каты була инде. Если мутный булһа, прозрачный булмаһа инде, значит, анда юка, калынлыгы юка була инде. Бuna боздың кар менән каплану, ул ниндидер уның боздың ныклыгының күрһәткесе булып тора аламы? Менә кая сугрыптар ята, онда барга ярамый. Чөнки ул кар ята, астында һау булырга мөмкин, боздың калынлыгы юка була сагыннан. Шул беренче тапкыр бозга чыкканда ничек тикшерергә кәрәк? Основном 2 кеше тикшерә инде, допустим, берәүһе бау алалар үзеннән 30 метр. Берәүһен бәйләйләр дә, берәүһе на берегу ярда тора инде страховать итеп, теге кеше сыгып китә бозды тикшерергә. Шул таяк ала,
қолына манда или аяқман былай деп хикіріп қарап деген көк бұт сытырдай башлаха, значит, бетінде ұйқа, значит, онда бараға ярамай, кері артқа бараһың инде. Демәк, гомумән боз тирәһендә яңғыҙ йөрөргә ярамай. Яңғыҙ йөрөргә ярамай. Шундай вакытлары есе килеп сыҡҡа, тоже менә балыҡсыларға жилетта барая кәрәк. Жилетта беҙҙең, в основном жилеттар бөтәһе лә, улар һыҙғыртҡысы бар, аның сигнальный даже лампочкалары бар, фонариклар инде. Ки есе берҙең шундай ситуацияға эләктең икән, һинең хәлең юҡ икән, кеше йыраҡта икән, һине күрмәй икән, һин һыҙғыртҡысман хотя бы тиңә иғтибар итә алаһың, чтобы һиңә ярҙам иттеләр. Шундай ситуация тоже эләкһәң, нишәргә кәрәк, иң беренсе тынысланырға кәрәк, ҡулдарҙы һуҙып, боҙ өҫтөнә, ҡаян килдең, шул яҡҡа сығырға кәрәк инде, потому что һин бит инде боҙҙы уже ул ерҙә баҫтың, боҙ ҡалын, значит, һине уже выдерживал, күтәрә тимәк, шул яҡҡа ҡарап, ҡулдарҙы һуҙып, боҙ өҫтөнә аяҡман итенергә кәрәк инде. Шундай темпан, энергично эшләһәң, то сығырға можно. Сыҡҡас та сразу аяҡҡа баҫырға ярамай, сөнки тағы һыу аҫтына төшөп китергә мөмкин. Шуңа тырмашып, хотя бы 5-6 метр барая кәрәк шул килеп төшкән урыннан. Шунан икенсе задача беҙҙең ишемәҫкә. Кешеләр сисенеп, кем нисек анда, кемдер машинаман килә, машинаға шәберәк йөгөрөргә, есе берәй өй яҡын икән, берәй шунда йөгөрөргә, допустим, йылынырға кәрәк инде, һыуынырға ни в коем случае ярамай. Есе ҡоро әйберләрең бар икән, ҡоро әйберләрҙе кейеп, йылынып, шул шәберәк ҡайтырға. Нисектер йылынырға кәрәк инде. Бына балаларға килгәндә, хәҙер күпселек балалар йылға, күл буйҙарына ашыҡты, сөнки конькиҙа шыуырға мөмкин, текә яр буйынан санала шыуырға мөмкин, саңғыла шыуырға мөмкин. Бына был осраҡта балаларҙы беҙ нисек иҫкәртергә тейешбеҙ? Беренсенән әйттек, ҡар ятҡан урындарҙа булмаҫҡа, тағыла ниндәй урындар хәүефле боҙҙа? Нисек әйткә килә? Йылғамы, күлме, ҡайны хәүефлерәк? Мына иң беренсе күлдә боҙ ҡата. Йылға бит ул ағымда боҙ яйлабыраҡ инде, анда йоҡараҡ килеп сыға, ә күлдәрҙә шәберәк боҙ ҡата. Шул камышлар булған, үҫкән, кустылар үҫкән, ҡыуаҡлыҡтар булған ерҙә боҙ ныҡ йоҡа була, онда барырға ярамай. Шан ҡар ятҡан ерҙә тоже барырға ярамай. Шул. Бына һеҙ тәжрибәгеҙ 12 йыл, шулай бит? Ҡотҡарыусы булып. Эшегеҙҙә иң ҡатмарлыһы, иң ҡыйыны нимә ҡотҡарыусының? Иң ҡыйыны нимә? Үҙеңде шул переворот итеп тигән күк. Үҙеңде егеп, кешегә ярҙам итәһең шул. Бөтә ниндәй ауырлыҡтар, төрлө ауырлыҡтар була, ситуациялар жизни. Кешегә йыш ярҙам итеп өлгөрәһегеҙме? Йыш ҡотҡараһығыҙмы? Йыш ҡотҡарабыҙ. Был осраҡта ниндәй тойғолар кисерәһегеҙ? Был мына Белорусский районда бер хатын ҡыҙыҡай яңы һыу аҫтына барып төшә, боҙ аҫтына. Аны островҡа прибивать итә инде. Ул сыға алмай, китә алмай тегендә. Мында телефон үҙемән булған, шул ваҡытта ҡотҡарыусыларға звонить итеп, беҙҙең егеттәр килеп, шул ҡотҡарҙы. Кешене ҡотҡарас, битендә кешене ышана ҡотҡарыусыларға, сөнки һеҙ рәхмәт, һеҙ бар икән тип. Иң күңеллеһе шул рәхмәт, ҡотҡарылған кешенең рәхмәт һүҙҙәрен ишетеүҙер. Ә эшегеҙҙең иң ауыр яғы? Иң ауыр яғы, бөтә эштә ауыр инде, беҙҙең сфера шундай, беҙ ҡотҡарыусы булғас, менә мин водолаз булып эшләйем, беҙҙең тоже һыу буйында гелдә эш итә инде. Эшләйбеҙ һыу буйында. Гелдә шундай ситуациялар кешеләр баталар, шуларҙы эҙләйбеҙ. Һәм был осраҡта, тапҡан саҡта, моғайында иң ауыр эмоциялар шуға бәйлелер. Бәхетһеҙ осраҡҡа тап булған һәм
кәүҙәһен тапҡан осраҡта Әй. шулай бит. Без аңлап торабыз бит инде, якын кешеләрҙе юғалтҡан ваҡытта туғаннары ял ситендә ныҡ итеп көтәләр. Үҙләренсә барып ышаналар, тере сығар тип, фактически алай булмай шул. Күбендә был кешеләр баталар. 5 минут итә кешегә һыуҙа батырға. Ул ҡышҡыһынмы, йәйгеһенме? 5 минут. Ул не зависит от погоды тигән күк. Ҡышмы, йәйме Ҡышмы, ҡарамай. йәйме ҡарамай. Тимәк, әгәр ҙә бына һыуға барып төштө икән кеше, кинәт шундай боҙ аҫтына китте, йә булмаһа тағы шундайҙыр осраҡ булды, нимә эшләргә тейеш? Нисек тынысланырға, нисек үҙеңде ҡулға алырға? Шул ваҡытта главное ҡурҡмаҫҡа. Үҙеңде һин сразу аңлайһың, то что һиңә если бер кемдә ярҙам итә алмай икән, һинән бөтә ситуация зависит. Шул ваҡытта үҙеңде ҡулға алаһың да, үҙеңде сығараһың. Шул менә мин әйткәнсә, ҡулды һуҙып нитәһең бит инде, тырышаһың сығырға, аяҡлар менән интенсивно уйнатып. Если килеп сыҡмай икән, һинең 1 сәғәт ваҡытың бар. Шул ваҡытта һиңә тынысланып, үҙеңнең йылыңды һаҡларға кәрәк. Шул ваҡытта кешегә ҡысҡырырға, Ярҙамға саҡырырға кәрәк инде шул. Һәм тапшырыуыбыҙ аҙағында тағы ла тамашасыларға ниндәй теләктәр әйтергегеҙ? Балыҡсыларға, ата-әсәләргә, йәш балалы ата-әсәләргә? Ата-әсәләргә нимә итеп әйтергә итәм? Үҙегеҙҙең балаларығыҙҙы ҡарағыҙ, күҙ алдан ебәрмәгеҙ. Әле йылға буйында опасно тигән күк инде. Боҙға ебәрмәгеҙ балаларығыҙҙы, үҙегеҙ күҙ алдында ҡарап торығыҙ инде. Балыҡсыларға әйбәт итеп кейенегеҙ, үҙегеҙгә обязательно спас-жилеттар алып ҡуйығыҙ. Һәм яңғыҙ йөрөмәҫкә лә шулай. Яңғыҙ йөрөмәҫкә. Әңгәмәгеҙ өсөн һәм матур кәңәштәрегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙгә ғәҙәттән тыш хәлдәр буйынса Республика Дәүләт комитеты ҡотҡарыусыһы Альфред Шарафутдинов менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Үҙегеҙҙе һәм яҡындарығыҙҙы һаҡлағыҙ. Һау булығыҙ.